Boukje, Blomke, Coralle, Belle en Sally. Rijntje. And behind Rijsie en Yveske. Empty. Next. And yesterday I did this one with Taya. This morning Matilda did this one. And I helped with this one. And that one still needs to do. And the others. Yveske. And I have this minerale block in one of the stalls, and I thought I place it here. Come on! Hop, hop, hop! Rijsie! Rijsie! Come on! No way. Hey Rijsie.
Boukje, Daisy, Glendy and Peach. There's Spidey. Over there are the boys with 2 friends. Coralle and Bella. En Blomke. Hey Blomke. Hallo. Sally. Coralle. Hey. And Bella. Do you like it? Be careful. You're a bit red. Bella. Bella is chasing away her mom, Coralle. I hope I said it good in English. Boukje, Blomke and Bella. And the others are in the back.
Bella is standing a little bit lower as Boukje. Hey, hallo? Hey Blomke. Hallo. Kom. Hey. Hey Bella. Hey Boukje. Hey. Hallo. Okay. You are both very close. Hey. Bella en Boukje. En Blomke. Hey. Kom. No. No. Kom. I have to go to Arijsi to take the fly mask off, and Rijntje has also one. Hey Bella. Hallo. Hello? Be careful, please. Boukje. En Blomke. Hallo? No. Try to take off the fly mask of Rijntje. Hey jongen. Hey. Hallo. Hey Bella. En Boukje. En Blomke. Hello? No? It's what I see. Hey. Hallo? You really don't like it. Hey, goed zo. Hey Yveske. Hallo.
sisters. Bella, Blomke, korallen, Sally. Hey, Sally. Hallo. Hey. Wow. Kom, Bella. Nou? Rijntje. Hey. Hello. Okay, Reisi don't like this sound, this noise. When I do it, he don't like it. And Rijntje is okay with it. And Rijntje was a bit the flies were a bit annoying, so I thought I'd give her also a fly mask. Hey Boukje. Lomke. And Bella, of course. No. Maybe? No. Only Coralla will come. No. Bye. Hey Juke. Whoa. Nee, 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 nee. Oh, pa. Yes. Nee.
Met mij heb ik nog een beetje mouwkoms in. Ja, een beetje poeder, klopt. Boukje. Blomke, Tije en Rijn. Maar waar zitten nou? Ik wil best vaker foto's bij de YouTube. Ja, leuk hè? Ja. Hey. Sally. Hoi Rijntje. Nou, hoe kan dat? Die hobbeltjes. Dat is bellen. Hoe kan deze Sally dat een beetje hebben? Dat is Rijntje. Hoe kan Rijntje dat Dat is een hebben? Blomke. Hoe kan Rijntje dat hebben? Die een keer de kapro. Ja, dat is Spidey. Spidey. Hey, Spidey. Rijsie. Hé jongen. Daar is Vos. Daar is Vos. Ja, goed zo. Waarom nemen we Rijsie nou net Vossie? Ja, dat kan wel. Met Vos. Vos. Bellen. Ze bellen wel huisjes. Ze. Rijsie wel huisjes. Hoi Bellen. Dat vind je leuk. Hallo? Mijn holle? Ja, hallo. Hallo. Hallo? Hey, kom, Sjen, Tije. Kom, Tije. De oren is je gedekt. Er binnen een pinhindertje bij. Hey, zit er ik voor. Ja. En Vos zit er ik bij. Vossie zit er ik bij. Korallen. En Tije. Rijsie. Hij zit er helemaal vol in. Ja. Hij zit ook vol wat leuke laatje. Hey. Tije, poepie de broek. Hey, wie is dat? Dat is Bellen. En hoe herkent ze dat? Ja, dat lees ik dan wel Yes, eens. Vos. Ik zie de Vos een beetje mooi rood. Hij heet nou Vos, hè? Ja. Vossie heet hij. Bellen. Hey Rijn, waar best? Rijn? Tije? Hey, hier is Nanje. Hey Boukje. Dat is hem nog een beetje een liedje. Boukje en Bellen. Tije, waar best? Geef ons naar de telefoon. Bellen, dit krijgt Jim in Holla. Tije, stuur hem naar de telefoon. Alsjeblieft. Hey, nog een kapstoot, maar niet daar.